Kan theih cia bantukin nihin ni thawngṭha kan chimtu ding cu Reverend Chan Ling a si. Indianapolis i a ummi Galilee Christian Church i senior pastor a ṭuan liomi a si. Galilee Christian Church hi a hlan ah IZCC rak timi kha a si i atu cu min thar an thlen cang i cun biakinn te zong Pathian nih a pek hna i cuticun Pathian thluachuah dong ngaimi Khrihfabu pakhat an si. I Kan siapa hi Pathian nih an nu he fanul fapa pariat thluachuah a pek hna i an fapa upa bik hi Amos ti a si i Australia ah khua an sa. Australia ah hin an fale pahnih an um. Cun Kawlram ah hin an fale pathum an um i atu hi an fale pathum an sinah khua Indianapolis ah hin an fale pathum he khua a sami an si. Anih hi Pathian nih thluachuah a pek, a rianṭuantu ah kau ngai in ṭhawng ngai in a hmanmi a si. Thawngṭha bia a chimnak hi atu cun kum 50 hrawnghrang a si cang. Pastor a vun ṭuan hnu hmanh hi kum 40 a si cang i cuticun hmun kip ah thawngṭha a chim i a rian a ṭuantu, Bawipa rian a ṭuantu a si. I a hnulei kap in kan vun chim lai i Kalaymyo ah hin Van Bik Memorial Baptist Church timi a um i atu kan Khrih amah zong nih revival program a kan chimh bantukin kan chungtel mi sung te Khrihfa a pa le Khrihfabu kha a si mah ka cun kum hra chung pastor a ṭuan i cu lawng hmanh si loin Australia ah hin Adelaide khua i ummi Adelaide Chin Christian Church timi pastor Cung Hnin kanmah sin zongah hla a rak kan chimmi i Khrihfabu ah khan pastor kum hnih a ṭuan cangmi a si. Cu dih hnu ah hika America ram in pastor ṭuan dingah zohkhenh dingah bawmh an hal i cuticun atu ah hin a chungle he an rak phanhnak hi a si i atu tan ah Khrihfabu nih revival program kum hram thawk tein kan ngei i kan i tim i cu ahcun kum dongh hlan tein na kan bawm kho hnga maw thawngṭha na kan chimh kho hnga maw tiah kan ti i a silo cu Pathian nih damnak caan ṭha kan serpiak seh thla kan cam lai a ti i tutan ah hin hi bantukin zan thum chung thawngṭha bia a kan chimh i cuticun thazaang a kan pek tikah hin kan i lawm ngaingai. A minung leikap in chim ah ruah ahcun aa pummi zong lungkhan in kan chuak kho lo kan ti ko nain a kan chimhmi a ṭha tuk hringhran i aa pummi vialte cu thlarau thazaang tampi kan la. Online zongah a um rih i cu zong cu rak ngai cio ding zong in kan in sawm hna i thawngṭha kan chim tikah hin keimah pakhat keimah zong ka khuaruahhar ngaimi cu voikhat thawngṭha chim ah hin Bible ca tampi hi by heart in a kan chimh i mah hrim cu ka khuaruah khi har ngai i tete vun khan mi ah thazaang ka lak ngaimi pakhat cu COVID lio ah hin kan nu nih Bible ca chungkhur khat a kan relpi i kum khat chungah hin Bible hi voi thum bak kan chuah a ti. I ka hei ruah tikah hin cu bantukin Pathian aa bochanmi le Bible ca a relmi nu nih dirkamhnak thawng hrim zong hin nihin ah hin hi bantuk hin Bawipa nih ṭhawng ngai in a hmannak hi a si ko ti hi ka hmuh tikah hin a chung an nu le a chungkhar cung zongah hin upatnak zong kan ngei. Bawipa nih thluachuah pe hram ko seh. An cu lunglawm tein thawngṭha chim dingah kutbengh buin vun dong sih. Hmailei kan nunnak zong kan umpi peng tu ding velngei dawtnak kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Dawtmi ICBC pastor te vialte le member dihlak upatnak lianpi kan pek hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel thawngin nan thinlung ah keimah nan sawm si lo. Bawipa nan sawmmi si i a sal santlai lo hika hmun hin a vel thawng lawnglawng a si. Tucaan ah ka khuaruahhar ngaingaimi cu revival program he ai pehtlai in an ka sawm lio hin Sunday hi ai tel lo. in ka theih i zan tiang lawnglawng kha si i mah khakha atu Galilee nih caan an vun hman bak ah zarhpini tiang kha ai vun thawn le cucu Galilee he kan i tawn hi ka khuaruahhar tuk i nain ka khuaruahhar ṭhan lomi cu Pastor pa nih a van ka sawm bak ah khan zan khatnak zong ka chim cang i cu bak Bible a rami kha atu zing hi chim ding kha Bawipa nih a ka fial i cucaah cun Galilee sang nih an hmanmi hi kan ca tuanbia ṭial ding Bawipa nih a duh sala ti khi ka ruahmi a si. Le hi ka hmun khat te khuasa kan si cang hna. Kan rak phanhnak kum thong hnih le kum 20 le kum hnih November ni 24 si tu hi kum khat le ti si i November thla kum hnih tlin ding kan si. Khuadang ah kal ding kan si lem lo i innchungkhar khat te kan si. Cun bu dang tlang dang evangelist bantuk phun siseh law kaltak ding phun kha sala le atu cu kaltak awk ṭha lo innchungkhar kha khat ah um ṭi ding kan si i hmailei zong ah nei tein a um ding kan si caah khan kan chungkhar sinak kong zong kan pa pa nih khan vun chim cang. Nan thlacam piak kan herh. Atu hi Kawlram kan kaltak mi hna kan fale hi sal ral lakah an um ti cu kan theih cio mi si. Cucaah cun pakhat hi Kawl khua ah Buddha lakah a ṭuanmi si. Pahnih hi Kalaymyo ah a ṭuanmi an si. Tuchan i pastor ṭuan cu zeidah lawh ti kha nan theih cio. Curuangah cun Kawl khua ummi hna hi Khrihfa mi nih an zohkhenh lo. An innpa hi Buddha lawng te an si. Buddha nih khan an zohkhenh. Ai pummi pawl rawl a chumhpiaktu zong Buddha an si. Ka fa ka tute umpitu zong Buddha an si. Curuang cun nan thlacam piak kan herh tuk ko ee. Kawlram lei i pastor pathum te kan kaltak mi hna caah hin a hlei tein thlacam kutdawh kan vun dawh ta hna. Kha a si ahcun lunglawmhnak kan pe ti lai lo. Bible kan vun rel lai i Johan a ngan pahra a hme pahranak zawn te kha a si. Johan ngan pahra a hme pahra kan ba hat cio ko lai dah ka ti. Hihi a cheu khan i cun Bible maru, Bible a met tiah an kan ti piak lengmang. Kan hmuh ahcun ka vun rel lai i Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra. Kei cu nunnak kha an ngei i duhdim tein an ngeih nakhnga ding caah ka ra. Crusade chung i revival nih tlang an kan tarpiakmi cu Efesa a ngan pahnih a hme pariat a si. Khakha nan baihat ciomi si cang, nan Khrihfabu lak zongah ka rel ti lai lo. A vel thawngin khamh kan sinak kha a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. A tlang kan tar dingmi hi Thluachuah hrai panga ti si. Thluachuah hrai hrai nga kong te hi Bawipa nih ruah a kan duh i atu i Baibal kan relmi ah khan mifir cu fir duh le tha duh le hrawh duh ah a ra. Kei cu nunnak nan ngeih lawng si lo, duhdim tein nan ngeih nakhnga ding caah ka ra a timi bia kan hmuh. Nihin ka nun ah ummi cu Kawlram in USA ka von phan i ram ṭha duhdim ram kan pha ko ruang tiah ka ruah. Nain ka kalnak kip te ah hin zumtu nun ah innchungkhar kip ka hmuhmi cu Johan pahra pahra i mifir cu fir duh le tha duh le hrawh duh ah a ra timi hi Zumtu ai timi kan nun hi tam tuk nih a fir cangmi kha ka tawn. Kan nupi le chung in firnak, kan fale chung in firnak, Kawlram lei chungkhar salol chung in firnak, a kan fir lawng si lo, a kan hrawh, a kan thah cuahmah. Cucu a tam tuk a ka ruahter i nain Jesuh nih cun kei cu si lo, nunnak kha nan hmuh i duhdim tein cucu a biathli kan von kar deuh ahcun khamhnak nan co ding lawng a si lo, a vel i khamh nan co ding lawng si lo, a vel in thluachuah tlamtling nan co ding ah ka ra ti khi Jesuh a biathli si. Israel mi tuanbia zahan zan ah kan chim. Egypt in Canaan ram tiang an karhlannak khi zumtu vialte kan hmanthlak a si zia. Cui Egypt i luatnak ding target bakin revival program in a vel in khamh kan rak sinak Egypt ram hell ram in chanchuah kan rak sinak kong kha zan hnih Bawipa nih a kan phomhter. Khakha tu caan ah hin hawi dawt Egypt in chuah ahcun ramcar chung ah luh si. Ramcar ah ramcar in Canaan ah luh si. Egypt ah kum 430 an tang i an tannak a donghnak zan bak ah an chuak. Ramcar ah kum 40 an rau. Cun hnu cun Canaan luh si. Cawnnak ah a phanmi cu nan theih cang. Kanaan hmanthlak cu kan thih hnu i vanram hmanthlak zong a si. Atu lio bak i zumtu kan dirhmun dingmi thluachuah ram vancung pennak timi hmanthlak a si. Zahan zan ah khan Lazaruh tuanbia in kan dong i cu Lazaruh cu ramcar hmanthlak si. Ramcar aho hmanh tang ti loin zahan ah Jordan tiva Bawipa nih a kan tanpi cang. Ca cun nihin hi Kanaan khuailiti le cawhnu a khatmi thluachuah zeitidah kan ei lai, zeitidah kan din lai. Hrai panga te hrai kan hmuhmi paohpaoh ka van chuahpi ahcun zarh khat chung peh hau ding si caah hrai panga hi a ran khawh chungin chim ka van zuam lai. Nihin ni caan ah khamnak tiang cu kan pemh ko nain a thluachuah ram kan pemh ti lo. American ram ṭha kan ummi hi kan taksa cu a thluachuah mi lo nain thinlung ram, thlarau ram, ramcar a tam tuk in a ummi kan um kho. Curuangah cun Bawipa nih a kan khammi ah hin kan thlarau lawng si lo, kan thlarau rumter lawng si lo, kan thinlung rumter i kan taksa tiang rumter kha a kan khamnak a vel ah ai telmi si. Khamnak kan timi cu zumhnak in co a si i thluachuahnak cu tuahnak a hau. Khamnak cu a lak i lak a si i thluachuah cu a pek i pek khi a coconak si. Tuahnak ai tel. Ca cun tuchun caan ah hin hawi dawn thluachuah hrai hrai nga kong tawi tein rang deuh in ka van kalpi lai i nihin a pakhatnak hrai cu lawmh raithawinak hrai a si. Lawmh raithawinak hrai a si. Salm 50 le 50 23 Baibal a tampi lak ding um lai ka kai a hung chuakmi um sual ahcun khate tu khan nunnak ah um seh law. Lawm raithawinak timi hrai hi Kanan thluachuah laknak ding ca a herh bikmi a pakhatnak a si. Nihin ni caan ah hin Salm 122nak pali kan rel ah khan Israel mi vialte Pathian nih kum khat a voi khat lengmang lawm raithawi ding i Jerusalem an kal lai ti a fial hna caah caka ca an kal tawn ti kha nan hmuh lai. Salm 119nak 164 ahcun Bawipa na biakhiahmi a dinmi ruangah hin ni khat a voi sarih lengmang kan lawmh ti kha kan hmuh i Thessalon kua khatnak ngan panga a mel he ruk hlei riat ahcun a zungzal i lawm zei bantuk thil nan ton hmanh ah i lawm u Bawipa lawm u Bawipa thangṭhat u ti nan hmuh lai. Hawi Israel mi hna nih cun Jerusalem an kal nang le kei kal hau ti lo kan umnak hmun tein Bawipa lawmh raithawi khawh a si. Hi kar ah mi hna nan thawi lai tiah ka zumhmi cu American nan phanh bak a vawlei nan lamhnak camtuak hi Bawipa nih thluachuah hrai ah an pekmi hna si. Khalle kap ah thluachuah tawh an pekmi hna si. Kum zeizat na um cang i kum zeizat ah lawmh raithawinak na tuah cang timi kha thluachuah voi zeizat ah na lak cang ti kha chimh a kan duh. Kum tin tein kan pianthar Pathian dawtnak kan theih ka bakin a tuah ning cang zong kan thiam ve lo. Thluachuah tawh on zia zong kan thiam lo. Hrai din zia zong kan thiam lo. Nain kan vun theih hnu ah kan innchungkhar kan nu nih Baptist chungah a lungduhmi piangthar deuh a timi masala AG chungah CJC chungah bu dang lak zong in a lak i chungkhar fale vialte crusade a tuahpi hna hnu ah a dongh bak ah pastor te le Khrihfa upa au in kum khat ah voi khat lengmang lawmh raithawinak a kan tuahpi. American kan phan i kum thong hnih le kum 20 kum thum kum 20 kum li kum hnih kan van hmang. Aho pastor som ding kan theih lo caah Khrihfa upa le nu upa te le kanmah associate pastor pa auh tein lawmh raithawinak kum hnih tiang kar kan hlang cang. Nihin ni caan hika hmun a rami hna na birthday caan ah lawmhnak rai na thawimi le inn thar le lo thar thil thar na co caan ah na tuahmi lawng kha si hlah. Na na chit um cam tuak kha thluachuah hrai a si. Hrai cu i put sawsawh si lo, suah hau. Tawh cu awn hau. Curuangah cun hi thil hi voi zeizat dah na awn cang, voi zeizat dah na than cang na hrai hi a hmang lomi na si ahcun tuchun caan i hman rak zuam te law ti kha tawinak chim ka van duh. A hrai pahnihnak cu nu le pa upat nu le pa upat hi hrai pahnihnak si ti si. Exodus pakulnak 12 Deuteronomy 27 hleiruknak Efesa paruk pahnih pathum khakha a za i hringtu nu le pa upat pek timi hi thluachuah hrai pakhat si khalei kap ah thluachuah tawh pakhat a si. Nawlbia pahra lakah khan rel u law pakhat pahnih pathum pali timi kha Pathian le kap ah ai pe lai. Minung kan tuah dingmi a pakhatnak bak kha nu le pa upat ṭihzahnak si. Hringtu nu le pa lawng si lo thlarau lei nu le pa na ngeihmi Pathian dawtnak na theih hmasatnak Bawipa nih an pekmi thlarau nu le pa nan ngei cio lai. Calong si lo nihin ni caan ah hin vawlei lei i nu le pa kan nei hna. Ṭihzah awk le upat tlak a simi chungah na bia na ka tein na thil peknak tein Kawlmi an kan teinak cu kum khat a voi khat lengmang mi ba sia grawh buai timi an nei i an nu le an pa cungah khubil te bak an tuah khawh tawk thil in khubil bakin nu le pa hmai ah thluachuah an lak an hrai an hman. Nu le pa nih an lu cung bak ah kut an chuan i ကျမ်းမာပါစေချမ်းသာပါစေအသက်ရှိပါစေ thluachuah lianpi pathum kha an sah hnawh hna. Ngandamnak, rumnak, chansaunak. Kannih thluachuah ngeitu Pathian aa ngeimi kan si. Kum khat ah voi khat tal nu le pa cungah na hrai na hmang maw? Upat tlak a simi hna cungah na chaw na pek kho lo zongah ka nu nangmah nih rak ka hring hlah law ka khat te na timi kha thluachuah lak a si. Ka pa nangmah nih rak ka hring hlah law na timi hrim kha thluachuah lak a si. Na nupi cung zong kha upatnak pe law nangmah bantuk nupi kan rak ṭhitmi hi cu ka van a ṭha tuk van ti le thluachuah lak caw. Nang pa nih rak ka ṭhi hlah le keimah nu he zeihme na timi kha a tang ah na khup nai bi le thluachuah na lak kha si. Curuangah cun hi thluachuah tawh awnnak a pahnihnak nu le pa ṭihzah upatnak hi a hrai pahnihnak si kha rak philh hlah law na hman rih lo si cun aw atu bak na hrai kha hmang colh tawh kha rak ong colh. Pathumnak thlaithar asilole hmuh hmasa kan ti i Baibal pakhat pahnih lawnglawng ka chim lai i Genesis palinak pahnih pali kha va ret le law Abel a raithawinak thlaithar timi nan hmu lai Genesis chungah khan. Cun phungthluk bia pathumnak pakua ah khan nan hmuh hmasami thlaithar ti nan hmuh lai. Deuteronomy 26nak pahnihnak pathum ah khan va rel law zei paohpaoh nan cinmi kip chungin thlaithar tawngthammi chungin Exodus 13 pahnih khan van rel hoi u law fater na hrin hmasami nan fale ti nan hmuh lai. Thlaithar paohpaoh hi kan thluachuah hrai a si ti kha na nunnak ah na fian ding ka duh ngaingai. Nihin ni caan ah hi a khamhnak conak ding ca a lak in kan lak i a zumhnak in kan lak i thluachuah ahcun aw pek nun i hman sian cucu a herhmi a si. Cucaah cun ni ni caan ah hin hi thlaithar kong hi kan rak pemh hlan ahcun a ruah awk kan rak thei lo. Nain kan pemh hnu ahcun kan nih Kawlram lei hna ca a zar i si lo i thlakhat ah voi khat te lahkhah an kan ṭhomi si tikah khan January thla a chuak hmasami cu thlaithar a si caah January thla chung khi a zeihmanh cawn awk um lo van le lawnglawng cawn in cute cun Bawipa kulzar to in cuticun Bawipa nih caan a kan hmanpi. Hika ram kan phan atu hi voi hnih thlaithar peknak caan Bawipa nih a kan pek i cu zong cu kanmah a si lo. Bawipa nih thlaithar timi cu Fapa Jesuh Khrih nun ai pekmi khi cui nun aa ngeimi paohpaoh Fapa Jesuh Khrih nun ai pek bantukin kan i pek hmasa ding kha zumtu hna kan thluachuah hrai bak a si kha Bawipa a biathli a kan ruahmi a si. Kan pek ahcun zeitindah kan nun lai ti minung le ka Pathian phan um nain Jehovah Jireh sinak kha phuan a duh. Cucaah cun nihin hika hmun a rami hna company rian na ṭuan na ṭuan hmasatnak dawr a tuahmi nih nan zuar hmasatmi chungin a chuakmi kha e hihi kan thluachuah hrai si tiah ṭha te fim tawl tuah Bawipa sin a phanpi tuah. Ni ni caan ah ka hmat a rami vialte hna lai le bantuk a thlai pek awk kan ngei ti lo dum kan tuah lo lo kan tuah lo nan ti lai. Asinain bazar a kai in ai cawmmi kan si. Facang kan cawk, chiti kan cawk, cite kan cawk, sa kan cawk. Na ti khawh tawk te khi kum khat ca thlai thar tiah ti law chiti na ti khawh tawk cite sacawi facang he Bawipa tlangbawi a kan pekmi pastor kut ah von zampi tuah ulaw inn zaruh inn zasarih hi zampi tuah law pastor pawl an lak khah an tong lai lo. Cawm hau la an ei cawk lai lo. Zeitluk tiang dah nan tuah? Cucu hrai Bawipa nih kan pekmi si. Ka kal tak cang lai. A palinak hihi chim awk zong a um lo nan tuah lengmang mi si. Hi cheuhra cheukhat ti a si. Malakhi pathum pahra Mathai 23 23 pahnih te lawnglawng ka lak lai. Mi cheukhat hna nih an chim nawlbia peng zulh peng cu cheuhra cheukhat te hna hi a um ti lo tiah online kip ah a sami an um. Kannih pawl nawlbia in a zulmi kan si lo. Nawlbia hlan bakin Genesis 14 ah khan zoh u law Abraham teinak a hmuhnak in Bawipa lawmh raithawinak a rak tuah lio caan i a rak pekmi in ai thawk i Jakob nih zumhngamnak biakam a tuah i Genesis 28 ah khan a ra pekmi in ai thawk. Kan thluachuah tawh a si kha Bawipa nih a theih caah Leviticus 27:30 ah khan cheuhra cheukhat paohpaoh cu Pathian ta tiah fehter a rak um. Malaki chungah khan cheuhra cheukhat peu ti um lai lo, rapu ti colh sala, rapu ti si, hal bakmi si. Zeicah ka fale an si fak sual la ti a kan phan caah a si. Pathian a si a fak lo, nangmah le keimah sifah a kan sian lo caah a si. Curuangah nan hneksak zong ah khan cheuhra cheukhat lawnglawng hneksak khawhnak kha zeicah sifah a kan sian lo tuk ruangah a si. Nihin ni caan cheuhra cheukhat nan fir la lo ti zong ka zumh. Sihmanhsehlaw a cheu kha pawl cu mah lungtheih chawm ah a pemi an um. A cheu kha cu pe loin kan um ahcun phundang in kan ruah la. Atu hi kan sipuai a ṭha pah nawn le mi nih phundang in kan ruah la ti i pek lo a ṭha lo hi hi cu tiang ca van tuah u tiah khan hman chi hei ti bantuk nawn i a tuahmi hna a si lo. Cheuhra cheukhat cu dinfelnak Pathian ka si timi kan hrawmnak si thluachuah laknak tawk bak si. A cheukhat nan lak hoi ram ṭha kan um cang la an ti anmah min i hngalnak ding caah anmah min ṭhatnak ding caah cheuhra cheukhat kha a tlawm te member an sinak an pek i an khual ram Kawlram le a pe min han um. Thluachuah a lut lai lo. Pathian nih a co ti lo, anmah nih an co cang. Curuangah cun ni nih cun cheuhra cheukhat peknak kong zong ah hin chim ka duh ngai ngai tampi. Cheukhat pastor an si caah pastor nih an chim ngam lo nain keimah cu Pathian nih chimnak nawl a ka pek sala cu kan miphun le kan mi hna sifah kan sian ve lo caah kan chim hau. Kan chim ve, kan tuah ve. Atu i ka chimmi paohpaoh hi tuah kai zuam cuahmah mi lawngte an si. Curuangah cun ni ni caan ah cheukhat cu cheuhra cheukhat in pastor cawm an i tim. Pastor ta bak a si ko. Ziarah cheuhra cheukhat cu a rianṭuan kha hmasa bik a si. Cheukhat nih cheuhra cheukhat in pastor la kha an suai i e cu na tuah hlah u company a ṭuanmi hmanh ka se lo ti bak i pastor ret ko ret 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 ko i a tuahmi an um. Ma private tete nan na khawlmi um maw ti khawl hlah. Lakhan in pe me pe. Cheuhra cheukhat nangmah pengmi ai tel lo. Bawipa nih ei ding amah ca tuahmi si. Khai a hleivung tu kha building ca le herhmi ah hman ding sanain mecheu kha cu khati hin a tuah lomi tampi an um. Curuangah cun ni ni caan dawtmi nu le pa u le nau hna na cheuhra cheukhat na hmuh hmasa mi te kha na voi hmuh bak ah khan na thil dangmi na tuah hlan bak ah cheuhra cheukhat phe hmasa law cunu lawnglawng kha vawlei na herhmi kha rak hmang. A zat lo kha phang hlah Jehovah Jireh a cawl bak la. Khakha a tampi chim hau loin chim ka van duhmi a si. A donghnak chim ka van duhmi cu lawmthawh kan timi thawhlawm kong a si. Atu i kutput thawhlawm kong kha si. Deuteronomy hleiruknak 16 van zoh tuah. Luka 6:38 van zoh u law. Cun phungthluk bia hleikhatnak 25 van zoh hnik u. Nun va siang law na rum lai ti hna kha kan lai ahcun ai ṭial i Kawl ahcun pekzia nunzia pekzia thiammi cu an rum lak lai ti kha si. Le kut ro in Pathian sinah nan phan lai lo ti si. Raithawinak nan rat tikah zeitik hmanh i kut ro in nan ra lai lo ti si. Hihi biakinn i nan rat i kut ro in rat lawng ka si lo. Zingka na thawh kan thawh i Bawipa sinah lawmhrai kan thawi bak ah khan kut ro in nan thawi lai lo ti si. Kanmah zong hihi kan pemh a sau rih lo. Kan pemh a sau rih lo. Atu kan vun pemh hnu ahcun zingka khuadei ka bak i kan vun thawh bak ah khan ihkhun cung in kan vun ṭum i rai kan thawi lai bak ah khan Bawipa nih kut put lo cun a ti caah kan ngeihmi zong um lo kan ngeihmi um lo caah tlacap tlatlap cungah khan kan ṭial i cucu raithawinak ah cun kan thlak i a thla dongh tikah khan kan tuak i cuticun checking kan tuah. Biakinn kan ra kan rak tikah cheukhat cu cahlan kan pem hlan ah cu kan fale kha a tlawm deuh tein thawhlawm kan kianter hna i kan nu nih upa deuh cu a ngan duh uak deuh in Pathian nih a van kan fian hnu ahcun ziah nangmah na don bantuk na fa na dawt lo na fale sifah na chia nangmah lawnglawng rum na duh ti Bawipa biathli a rat hnu ahcun atu cu ai rual tein ni khat chung i suimilam pakhat chung hlawhmi tal in zarkhat ah lawmrai thawinak kan pek lo cu Bawipa hmai kan khap lai lo. Kan fale vialte ai rual tein a hlan ah fang nga hei ti bantuk fang khat fang hra ti bantuk kha kan ngamh ti lo. Curang ti kha nu le pa bik a simi hna tu i raithawinak na rak pekmi kha biaknak lakah a sung bikmi cu thawhlawm pek hi si. Na thlacam zong a ṭha ve ko, thawngṭha na ngeihmi zong a ṭha ve ko. Asinain thil lang bak Pathian kan dawt tiah tehte a langhnak cu kan chawpek hi si. Hihi thluachuah hrai vialte lak a sunglawi bik si. Curuangah cun ni ni caan Sunday school kaimi zong rak thleidang hlah u. Nan dihlak a rual tein thluachuah hrai kha suah rak i tim hnik u. Khuaruahhar taktak Bawipa nih kan cung rian ṭuan ko lai. Biakinn i thawhlawm chia lawng kha sala seh. Kum khat ah ka rianṭuantu thlarau lei ka pa a simi ca ka nu a simi caah fanghra man tal angki zun khat kum khat ah an nu kum khat ah an pa kum khat ah timi tal palen thawhlawm asilole thlakhat ah sacawi khat tal an ei kho ko me cu anmah ti hau lo va pe law a ngei lo men pek chin ko lai i nangmah na thluachuah ca a si. Biakinn lawng pek si lo. Ka dangdang i peknak crusade an ka sawm ah hin a caan caan ahcun an neih lomi tiang ka chuak. Tu cu Kanan thluachuah hrai Bawipa nih a kan phuanter caah hika hmun a rami vialte hna kan dihlak in Galilee kan timi hi zeidah Bawipa nih nihin ni caan ah anmah hmang in thil a tuah. Kan crusade ai pehpar in Lazarus phawi piak la kal seh ti si. A kalnak ding lamthlur cu Mathai 28 19 20 vawlei khuazakip ah va kal u ti si. Kal a si. Tiva siseh luan si. I dil si lo. Galilee tili cu a thiang a luangmi si. Kanan kan timi cu ai dil i a luangmi thluachuah quality le cawhnuk a luangmi a si. ICBC Khrihfabu hi a luangmi si a kan duh. Rili thi bantuk i ai ir pengmi si a kan duh lo. Curuangah cun Galilee le rili nih cun Pathian dawt, Pathian ca i sian. Cucaah tu ah hrai panga hi na sian i na pek bak, na tuah bak ahcun khuaruahhar bak in khuailati le cawhnuk a luangmi thluachuah kha na innchungkhar ah duhdim nun timi kha a luang cawl ding a si caah nihin ni thawk in Galilee bantukin luang u selaw thianghlim u selaw nun a khirmi si loin nun a siangmi si u sih. Hrai panga te hi va kal law va suak cawl tuah, va hmang cawl tuah. Bawipa nih kan dihlak ca a thar in chuahnak pe ko seh.